Kaka aloko lum ma bedo kono i gweno twom ASL ma tye i bar ding Laibi Division i boma Gulu i tum cabit okwero mwaka pe adeko ngano obedo kede nyom maleng ki dong bene opwoyo Rubanga pi miye yot kom pien i kare me two COVID-19 ni two bene obedo ka yele. Lacot ma mewa Johnny Sani ocako con obedo tye yub me lega man ka tye ki ripot matut. Rwot aloko lum Yakobo oyaka owaco ni, Macalo Rwot opore bote kacel ki otte me miyo pwoc bot Lacwec pi cange ki i two, ki miyo pwoc pi rii i nyom maleng pi mwaka 34. Awoto ot yat kiryo matek adada ci adwogo. Neno adugo en. An alungowu kany pi lega me dwoko pwoc bot Lubanga keken ma bene kombeddi neno kit ma wabedo kwede Lubanga otimo ber ogamo pwocwa. Ineno mukica ma Lubanga omiyo kombeddi kany ma kot ocwer manok pe ocwer ki yamo ku? Ocwer laling. Nino ma gikete i kom me bedo rwot i aloko lum pa okwir, kot obino cwer bene kumeno ma giketo cam i meja. Muni mapatpat, rok mapat onongo gubedo tye ci guye ni enoni gire lok ada ma Lubanga otimo. Pwoc bot Lubanga ma an alubo iye ni, i Acholi, gin onongo an abetimo en aye me nongo nyok dyel madit acel ci lwongo ludito aloko lum aryo adek mo ni Gimor ret, giger pig wang, but ki bota an onongo ene pe romo. Rwot pa Geya, Yucuf Adek, ma obedo welo me awora i kwer meno, owaco ni two pa ladit Yakobo obedo lyet matek, ci ber ka en pwoyo Lacwec pi kwone. Abedo ki cwercwiny matek adada i kare ma onongo atye i ot yat, pien alime ki gang ki i ot yat dong pe acito. But abedo ka cwalo dano, abedo akubbe ki dano. Awinyo malit kit ma onongo tye kwede. Ento ka kombeddi tye kit man, bedo taun taun. Pien nok mada i wi lobo-ni dano ma obilo to en kikome, ko ibilo to ka ingeyo, idwogo ibedo i kin dano ingeyo kit ito kwede. Nok i kin dano. Nok mada i kin dano. Ci ka in ineno kwo Rubanga kong kwanyo ka dwoko calo pa ladit-ti eni. Lok ma owaco ma dano pe oniang maber ni, Kadi an amito ato ki dul koma weng, pien onongo pe mito pi tyene. Amito ato ki dul komwa weng, pien pe kong dok giyika, kong dok adong, ka dok an abiluk kor ma giyiko-ni. Onongo pe mito eno. Ento ka onongo ogak ki meno, onongo kono kwone kitero weng. Meno mic ma Lacwec miyo ki dano. Dako pa Rwot Jakobo, Josephine Anek Oyaka, i kare me lokke ki wan Luo TV otito ni two pa cware obedo gin me poto cwiny ma oweko onongo girwenyo gen i kome. Two ocako ki tyene calo cukari, two cukari ocako ki nyig tyene watero ot yat ki kunu malaria odonyo ci dong pe omiyo kare me treating cukari, cukari dong obedo ka dongo mito dong o i conge ci dong gunongo ni myero kikwany tyene nino acel pien ni ka oo wiye mo angwaci kelo to. Ci dong wabedo ka canne me ngo? Me kweyo cwinye wek oye kikwany pien eno pe ye. Ci dong mot mot kibedo miro tam kibedo miro tam dong kingado um conge. Padi ma loyo Immaculate Heart of Mary, laco Paris, Justin Luwum ma otelo lega me pwoc i kwer meno opwoyo ladit Rwot pi po pi Lacwec ka olego dano me kwanyo labol meno maber pa Rwot i kare ducu me yomcwiny. Awoto ot yat kiryo matek adada ci adwogo. Neno adugo en. An alungowu kany pi lega me dwoko pwoc bot Lubanga keken. Ma bene kombeddi neno kit ma wabedo kwede, Lubanga otimo ber, ogamo pwocwa. Ineno mukica ma Lubanga omiyo komedi kany ma kot ocwe manok pe ocwe ki yamo ko, ocwe laleng. Nino ma gikete i kom me bedo rwot i aloko lum pa okwir, kot obino ocwe bene kumeno ma giketo cam i meja. Muni mapatpat, rok mapat onongo gubedo tye ci guye ni enoni gire lok ada ma Lubanga otimo. Pwoc bot Lubanga ma an alubo iye ni, i Acholi, gin onongo an abetimo en aye me nongo nyok dyel madit acel ci lwono dyel oloko lum aryo adek mo ni kimo ret kiger pig wang. But ki bota an onongo ene pe romo. Padi ma loyo Immaculate Heart of Mary, laco Paris, Justin Luwum ma otelo lega me pwoc i kwer meno opwoyo ladit Rwot pi po pi Lacwec ka olego dano me kwanyo labol meno maber pa Rwot i kare ducu me yomcwiny medo wa ki cwercwiny. Ci gin wapwonyogi bot ladit Rwot ni, An dong wiya opo i gang man, lega ma dong atelo me pwoyo Lubanga dong pol, ocako an aol aco kany. Gangi pa Lukricito myero obed ka lega cawa ducu, pe wek gikure i gangi i lok kom to keken. Wek gua miyogi, Yakobo opwonyowa, Wang aryo, tyen aryo, two malit, ento ladit ki kwica pa Lubanga. Lubanga oneno ni pud pire tek botwa, myero kong omedde ki kwo. Wadongo cingwa wapwo Lubanga pi lok man. Myero opo tyen me acel ma two omako en, ma kitere i ot yat malit adada, paka oo, paka kikwanyo tyene tung kucel. I kine jami ma otimme i kwer meno i gang pa Rwot aye obedo miyo baticimo ki lutino ma i kor gin 15 ma kionyo pii i wigi. Pi wan lwor.